Maluk sira, relasiona ho folin kombustivel mundiál ne'ebé afeta mós ba merkadu Timor-Leste. Daudaun ne'e ami halo hela observasaun iha sentru estabelesimentu kombustivel sira iha kapitál Dili, hodi haree kona-ba variasaun presu husi estabelesimentu sentru kombustivel sira-ne'e. Maluk sira, tuir dadus ne'ebé Tatoli asesu husi sentru kombustivel sira iha kapitál Dili, nota katak sentru estabelesimentu kombustivel iha bidik ho nia presu gazolina dolar 1 sentavus 20, no gazoil dolar 1 sentavus 35. Enkuantu iha Mega Petróleu, Solar ka gazoil ho folin dolar 1 pontu sentavus 46, no gazolina dolar 1 sentavus 30. Kompara ho antes ne'e, gazolina dolar 1 sentavus 16, no gazoil dolar 1 sentavus 25. Enkuantu iha sentru kombustivel Eto, gazolina ho presu hamutuk dolar 1 sentavus 19, no gazoil hamutuk dolar 1 sentavus 31. No antes ne'e gazolina ho dolar 1 sentavus 9, no gazoil dolar 1 sentavus 19. Enkuantu iha Aitula Fuel, gazolina ho presu dolar 1 sentavus 35, no gazoil dolar 1 sentavus 35, no gazolina dolar 1 sentavus 20. Kompara ho antes ne'e, gazolina dolar 1 sentavus 20, no gazoil, ami hakarak hatete ba ita-boot sira katak antes ne'e gazoil dolar 1 sentavus 20, no gazolina dolar 1,10. Enkuantu nune'e mós iha sentru estabelesimentu Borala Dili, gazolina ho dolar 1 sentavus 23, no gazoil dolar 1 sentavus 40. Antes ne'e gazolina dolar 1 sentavus 10, no gazoil dolar 1 sentavus 22. Maluk sira, husi rezultadu observasaun ne'e nota katak presu mina daudaun ne'e seidauk sa'e maka'as, mezmu folin mundiál ne'ebé daudaun ne'e akontese. Hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak iha sentru estabelesimentu kombustivel sira-ne'e ho nia presu variavel. No ami mós hakarak informa ka relata ba ita-boot sira katak governu liuhusi Ministériu Petróleu Rekursu Minerál iha horisehik mós halo ona konferénsia da imprensa kona-ba pozisaun governu atu halo intervensaun ba presu kombustivel iha merkadu, bainhira presu mundiál kontinua sa'e maka'as. Agora daudaun, funu iha Médiu Oriente nia fó impaktu ba presu mina iha merkadu. Oinsá hanesan kondutór ne'ebé lori transporte públiku, ita-boot sira sente afeta ka lae? Sin, kona-ba mina, afeta mina iha problema kona-ba mina nian iha ita-nia rai-laran ne'e. Sin, nia sa'e maka'as i afeta ba ami transporte. Antes ne'e ita-boot sira sente ka lae presu mina? Antes ne'e ami sente hanesan baibain hela, seidauk iha problema ne'e. Ne'e ami sente baibain hela, agora ami sente tanba mina ne'e agora sa'e to. Derrepente sa'e. Derrepente sa'e ona. Tanba durante ne'e kan be, ema be suporta mina mai. Sa'e ne'e, nia impaktu ba ita-boot sira oinsá? Liuliu ba tanba osan ka? Sin, impaktu mai ami mak osan atu enxe mina.